Kardom apor alam along nelilake kronjang asang ho. Non malum ke karbi anglong lapen angtan karbi jutang asung kesi asatum hawar risomenso rongaje padopon jungdo lason thot si kajironga dung dolamara pu arong along duar bagori hawar karbi jutang asung ahinpen nithoma farman rongaje padopon jungdo la along alohi aman pen atiri kesies lapen kamrup kesies atumta kachitong dun rongaje long ajat ajai mek angbong domahi gikan pu ajai mek ta padopon karbi anglong arlo domahi gikan ki theklong ke lataisi jutang kachiung lason khelang bung jutang chiung pudam tine lake khel kachingrum khelisi nengisi pu alam non apor alam ta laan si kapajut Ladies and gentlemen, give them a
huge round of applause. Woo! Kusono Donatum. Langmi Malango. Can we have a big hands for Waisong KCS unit for one more time? Asik iti Donatum. Yes. Pinangan atum ke domahi ke kan kumpilo ne kosono ne chini ne galimagana. De nilimata chini ne lagya. De bonds dami ladaki bang pe nilibang ne chini tu etlo. Nangtum chini ma chini. Chini ma chini ne. Nili asap so here take po hai. Di thang ke di. Domahi ke kan lage dumra akar biatum alori kache thang nai ake kan lo. Labangso ake kan lagi chuklem chudam amuton doan lapen sai doan da kipachun ake kan lo. Kamrup Morigaon Assam alongri Ripoi district Kachira Meghalaya alongri kedo. Labangso ke kan lagi abarim ke kan binong lo. Labangso ke kan jangmia chikosi ke kan lapen alunalam mirdong prakso Chengpi Chongnok lapen kaprek abarim kitip garden pen pacheton si kikan. Labangso kikan hiti rui an kanpon Chongnok parting pen kikan tado lasi domahi kikan ningkan ese ketalo karcho dodo lasi kosong lo dongatum domahi kikan langmi malangno langmi di asong dak taksi muni nga sengkan mukirang ja sengkan sa militum tek pon tudong po lasong dak tak nang litum vang igverno lapen ilitum chinik po kopipia kikan ma di kanima kala tangke pining nga sengkan domahi kekan ke lapu pensi made waisong KCS unit adang litum pensi pajun poniklo lapen puthot a sengkan maki ong ik chat po pusi nelita ning theklo puthot nili puthot asayang ding Ajay Megalang. Kilo paper ping lo